Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, di asi ni rohami Tuhan, na manongtong mangaramoti ngolunami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hatam na badia i. Tondimi ma na mian di roha nang pingkirannami be. Asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hatam na badia i. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, tangihon ma Tuhan pangidoannami on. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita partangiangan di hita di tingki on, i ma turpuk epistel tu ari Minggu Septuagesima, tarsurat di buku 5 Musa bindu 33, mamungka sian ayat 24 sahat tu ayat 29. 5 Musa 33 ayat 24 sahat tu ayat 29, tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Jala taringot tu Asur ninna do: Gumodang do pasupasu tu Aser sian tu angka anak na asing. Ingkon halomoan ni angka hahaanggina ibana, jala disornophon patna tu bagasan miak. Bosi dohot tombaga angka raksangraksangmu, songon ariarim ma hasonanganmi. Ndang adong nanggo sada tudoshon Debata, ale bangso na tigor. Marsihundul Ibana di atas langit, mambahen haluaon tu ho, jala di atas ombun paginjang jumujung habalgaonmu. Langit i do inganan ni Debata sian mulamulana sahali, jala di banua tonga on do manggomgomi tanganna saleleng ni lelengna. Ibana do antong mangonjar musum sian adopanmu, jala ninna do: Siaphon ma i. Jala marsonangsonang ma Israel maringan sasadasa. Sai manatapnatap mata ni Jakkob tu tano hatubuan ni eme dohot anggur, sian angka langitna pe sai manetehi do nambur. Tuami ale Israel, tung ise ma songon ho? Ho do sada bangso na martua binahen ni Jahowa. Ibana do lombulombu ni hatuaonmu, dohot podang ni hatimbulonmu. Ingkon mangunduk tu ho sogot angka musum, alai anggo ho ingkon ojakkononmu patmu di inganannasida angka na timbo i. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di na sahali mangkatahatai do dua halak ina. Huhut martigatiga nasida di pasar. Na sada partigatiga ingkan, jala na sada nari partigatiga lampet. Jadi disungkun ina partigatiga ingkan i ma ina partigatiga lampet i, didok songon on: Ai nunga di dia tahe angka dakdanak i nuaeng, eda? Dung i dialusi partigatiga lampet i ma: Bah, nunga karejo be, eda. Laos dialusi ma muse: Aha do tahe karejona? Molo siangkangan, eda, polisi. Jala na sada nari guru do, alai honor dope da be, eda. Dung i didok ina partigatiga ingkan i ma muse: Ba i do tahe, eda, hebat do hamu ate, boi dipasingkolahon hamu sahat tu na berhasil. Dialusi ma: Ah, daong, eda, ninna partigatiga lampet i. Didok partigatiga ingkan i ma muse: Boha do huroha dibahen hamu, eda, pasingkolahon? Hape Rap mamboto do hita sadia nuaeng arga ni lampet. Dialusi ma muse, ah, so ala ni gogongku i eda. Alai tongtong do hupangido tu Tuhan i, asa dipasupasu ulaonku. Bah, mauliate ma di Tuhan i bah, ninna ina partigatiga ingkan i ma muse. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, on ma na nidokna, Debata do mambahen manjadi angka na taula. Jala sude hita manghalomohon, asa gabe halak na tarpasupasu hita di ngolunta, di ulaonta, songon i nang di rumah tangganta be. Domu tusi do, amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta, na pinasahat ni turpuk jamita on tu hita. I ma pasupasu na pinasahat ni si Musa tu marga Aser. Ndada sian dirina pasupasu i, alai marharoroan sian Debata do. Aser i ma daerah na tarbarita ala ni pohon jetunna. Didok di turpuk on, gumodang ma pasupasu i tu marga Aser, jala gabe halomoan ni angka anggina ibana. Pasupasu on mamboan las ni roha dohot tu sude na humaliangna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, songon i ma tahirim nang di ngolunta. Alai jotjot do gabe sala mangantusi hita di pasupasu i. Sai taetong do halak na tarpasupasu i ma molo suksuk hepeng, molo gok artana, jala dao sian ibana angka persoalan. Tutu do songon i? Tutu do sonang jala martua ngolu ni na suksuk hepengna? Tutu do sonang jala martua ngolu ni angka sigodang arta? Jala tutu do dao sian ibana angka persoalan? Laos on do na jotjot sai tadok, hombar tu habatahonta i, hamoraon, hagabeon, dohot hasangapon. Asa sai tabaen do suhatsuhat ni hatuaon di ngolunta i ma, molo dung mamora, molo dung gabe, dohot hasangapon. Hape godang halak na mora gabe menderita di kurungan penjara. Godang angka na maranakhon gabe parohon arsak tu natorasna. Godang angka na sangap gabe marungkil di tongatonga ni parngoluonna. Antong, dia do pasupasu na mambaen hita martua di pardalanan ni ngolunta? Tudos ma i angka amang inang na niondolhon di topik minggunta tu ari Minggu, martua di bagasan Tuhan i. I do umbaen na disungguli hita marhite turpuk on, gabe halak na martua jala na tarpasupasu ma hita di bagasan Tuhan i. Lapatanna, ndang arta dohot hepeng be suhatsuhat ni pasupasu i di hita. Alai na tarpasupasu do ngolunta, ala tangkas tarajumi, tangkas tahilala pangaramotion ni Debata di ngolunta, tung manang aha pe na taadopi di pardalananta, dipamonang hita sian ragam ni parungkilonta, jala monang hita dibaen Tuhanta i maradophon angka alo dohot musunta. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, molo tapaihutihut turpuk on mamungka sian ayat 13 sahat tu na mangujungi di ayat 29, tangkas do pasupasu ni Debata na pinasahatna tu halak Israel, jala didok do nasida bangso na martua. Boasa digoari halak Israel bangso na martua? I ma ala mangolu nasida di bagasan hatigoran ni Debata. Boasa didok halak Israel bangso na martua? Ala manongtong Debata mangaramoti nasida. Taingot do, uju haruar nasida sian parhatobanan Misir, Tuhan menyertai mereka dengan tiang api dan tiang awan. Dung i, boasa didok nasida bangso na martua di ayat 29 i? Ala bangso na pinillit ni Debata nasida. Songon i ma hita muse di pardalanan ni ngolunta on dohot di udut ni ulaonta muse tahe. Didok jala digoari do hita gabe halak na martua di bagasan Tuhan i, molo sai manongtong hita mangolu di bagasan hatigoran. Ndada hepeng na suksuk na tatiop, ndada ala ni godang ni arta na tapapungu-pungu, alai mangolu hita di bagasan hatigoran ni Debata. Halak na martua ma hita di adopan ni Debata, molo sai tarajumi pardalanan ni ngolunta on, i ma ala pangaramotion ni Debata. Jala taingot ma, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, apala na ummarga i ma dipillit Debata hita gabe anakkonna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, pasu-pasu ni Debata mambahen martua angka na porsea di Ibana. I ma dijaga, diramoti angka na porsea i, jala dilehon hamonangan. Ala ni i, sai dao ma sian hita roha na sai gulut di arta tano on. Sipata lupa hita ro tu partangiangan, lupa hita ro tu parmingguon, lemba hita di pamujion dohot partangiangonta tu Tuhan i, ala sai lalap hita pagulut-gulut arta tano on. Ala ni i, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, gabe halak na martua ma hita ala ni Tuhan i, jala gabe pasu-pasu ma ngolunta, manang di dia pe hita muse maringanan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM na badia i, naung saor tu tonga-tonganami. Tangkas do disungguli Ho hami Tuhan, manongtong do Ho manjagai, mangaramoti, jala mangalehon hamonangan di hami, ala bangsoM na pinillitMu do hami. Paingot hami Tuhan, unang sai lalap pagulut-gulut arta tano on. Amen.